Bali pinaka genah wisata internasional. Antuk punika kabuatang prakanti sane becik saking makudang angga, mawinan nenten wenten kriminalitas sane kantos nibenin wisatawan dura negara. Agengnyane panglimbak pariwisata Bali prasida ngedautin manah wisatawan saking makatah panegara ring jagate. Parindikan punika taler kajantenang nincapang kawentenan kriminalitas ring Bali, napi malih taler kalaksanayang wisatawan. Pangurati hukum Nengah Yasa Adi Susanto maosang, sajeroning ngarti katreptian wewidangan Bali patut kakawitin saking pintu masuk Bali pamekas ring bandara. Nyantenang pikobet punika, panareksan majeng para turis patut katincapang pamekas ring angga imigrasi. Punika taler sane nuenang hotel, vila wiadin sane tiosan taler mangda nglaksanayang pendataan majeng kawentenan tamu sane wenten. Karyawan wiadin staf mangda taler nguningayang yening manggihin parindikan-parindikan sane katureksain prasida ngaonang katreptian wewidangan Bali. Para pemilik hotel, kemudian villa dan lain sebagainya juga harus melakukan pendataan. Jadi rutin mencatat setiap tamu yang menginap di daerahnya. Para pegawai hotel, kemudian pegawai villa dan lain sebagainya juga harus turut aktif berpartisipasi. Peran lembaga adat juga, kalau kepolisian kan sudah jelas, mereka juga memiliki tanggung jawab yang besar, harus melakukan semacam monitoring lah. Sinergitas antara tugas imigrasi, kemudian kepolisian bersama security adat, ya, atau yang namanya pecalang, bisa berjalan dengan baik dan mereka saling koordinasi, ya. Pemkab wiadin Pemprov taler kabuatang ngicen anggaran majeng baga katreptian Bali. Antuk punika prakanti sane becik patut kakadinin inggihan ring angga kepolisian, pecalang wiadin krama, mawinan katreptian wewidangan sayuwakti prasida kakadinin. Putu Ratna, Bali TV.